Huriani tuhata masuk mahita tu parminggota tapa hoho marohata marede mahita sian buku di nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Sangapi Jehovah nasun timbuli balagani holona dautara sami ilehon anakna nasasadai manobusita jelma parado Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham dia wale Jehovah, ay targogot doaw, maras dorohaku dohot dagiku, alayang guaw tuho doaw marahaporusan, ale Jehovah nikudo, hodo de batakku
marguru tutangamu doaka parsorioki, say palua maaw siat tangan ya kamu suku, doh si anaka na mangalotong yaw, ali Jehovah, sayunang paurak aw, ay hodo na hujo, say palua maaw marhite-hite hatigoranmo, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ali aman namin na di banwa gijang para sirohana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak muna sasadai. Dilehok ko do ibana humok pami mamorsad dosa nami saha tuhau na pinarsilangi. Say patugo marohanami asaw nang ganggu rohanami makaporsiay hasesaan ni dosa nami. Asaw nang madele hami ala ni dosa nami. Alai asa postituturo hanami diasi ni roham na gudangi. Marahite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Mari demaita. Yesus hodutu Raja Nagurju say paluaton dinami siang para dosa nami pasu-pasube hamion sude say para bahagia say totong raja aleton di parbadia rohanami asaria. Tangi hok kamu mapatik ni debata di mingguta sedarion ima natara surat di buku Psalm bidu ono pulualu ayat 5 songonom madidok disi. Ede hok kamu ma debata puji hamu ma guarnai pale desamu ma dalan di ibana namar hureta di halongonan Jehovah do guarna jala marulup-ulup mahamo di jolona sahal nari hujaha ede hok kamu ma debata puji hamu ma guarnai pale desamu ma dalat di ibana namar hureta di halongonan Jehovah do guarna jala marulup-ulup mahamo di jolona ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon hobar tu patikmi. Amen. Mari demahita. Nasota
Tatopo timado satta dia dopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaomi manopoti jala manganggukon dosa nami. Macejo-jo tuarsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot tata, dohot pabainan nami naruai. Daku haholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa atodi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasamu jalau humamu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alay nama porus mahamin waing tuasi ni roham nagudangi mangi dosian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulu hami dohot alani goarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringok tu hasesaan ni dosata. Ai dangadong ibarnii. Ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alaya kanagabe pitor binahen ni basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari demahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di buku Psalm biddu 72 mamukasian ayat sada rodi ayat 10 sada tajahama marsikat sorin ale debata sai pasahat maakka panguhummu tu rajai jala hati gorammu tu anak ni rajai. Asamar parbuehon hadameon akka dolok di bangsoi jalam maruli hati goran akka robean
Sayhoma di habiari halak saliling arong mataniari, jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Martuna sima diakka arinai partigori, jala mani buk haramion rodi naswadong be bulan. Ikomar soba di jolona kapan pangisini halongonan, jala dilatannya kamusuna orbuk. Jala soba ni sudi raja ibana, luhut dua kaparbigu mangoloi ibana, ido sahatna. Martua duaka natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari demahita. Oh hamunana Sai tong hamu mangalon sia utiani mangakoi atani debata muna mabain hamu dan talu behamodisi disupe mosui di tanda rohami joma Jesus Simon angado bailon naho hati dakon maha porsiaut tai songon nahin hati dakon idong atas saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah idoama pargogona sohatu dosan natmo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatto di perbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus nama de terpajal doi bana di hau pinar silang na tua tuban watoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lao hundul tu siamon ni debata Jehovah
amanai pargugo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sedahuria na badia huria hatopan halak Kristen akkana badia dohok dihasesaan ni dosa dohok dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Edde pujian tutuhata siankur amahuria.
Tatangihon ma titing di huriata. Horas marita saluhutna amanginang. Tatangihon ma titing Minggu 24 Maret 2024. Naparjulu. Guarni Minggu sadarion ima Minggu palmarum manang Minggu mare-mare. Dohot topik Minggu. Idama naroma rajami manopoto. 2. Tikting namaragam. Parjolo. Parjamita tamu. A. Di Minggu sadarion tanggal 24 Maret 2024. Namakubasi Minggu pukul 10.00 WIB. Ima amang padita Juniaster Hutauruk STH manang praeses HKBP Distrik 20 Banten. Saluhut na ruas parhalado dohot pangula goktiki pasahaton mauliate pakobasyon ni amang padita Juniaster Hutauruk STH. B. Di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 na makobasi parmingguon pukul 7.00 WIB manang Jumat Agung ima padita Daniel Taruli Asih Harahap MTH manang Kepala Departemen Marturia HKBP. Saluhut ruas parhalado dohot pangula goktiki pasahaton mauliate di pakobasyon ni amang padita Daniel Taruli Asih Harahap MTH. 2. Mutasi padita. Hobartu keputusan dohot ketetapan Eporus HKBP nomor 665 garing PDT garing SK garing 10 sada garing 2020 tanggal 3 November 2020 taringot mutasi padita Hotmape Butar-Butar STH Gabi Padita HKBP Resort Marsada Cibitung Distrik 10 Sia Bekasi. Hobartusi A. Sadarion Minggu 24 Maret 2024 pukul 10 sada WIB dipatupado ulaon paborhat Padita Hotmape Butar-Butar STH naniuluhon ni Praeses HKBP Distrik 20 Sada Banten. Jala disudi permingguan dipatupado papungupilian songot tadaholong marhiti amplop tapasahat ma pilihan sada A sada B dohot pilihan 2 andorang sojamita jala pilihan tadaholong tupadita Hotmape Butar-Butar STH marhiti amplop tap dipasahat tujolo dung sipul jamita. B. Dung sipul permingguan pukul 10 sada WIB dipatupado ulaon partamueon maringanan di Sopo Saroha. Hobartusi marhition pinangido mano tuhita saluhutna asa parsidohot tita di ulaon ni.
Tolu, retreat Punguan Ina Maria di hari Sabtu sahat Minggu tanggal 23 sahat 24 Maret 2024 di Patupa Punguan Ina Maria do retreat di Villa Kinasis Cisaringin Caringin Sukabumi naniuluhon ni Bibelfro Bertauli Hutauro saya anggiat ma ulau ni tau hasangapon di Tuhata. Opat, pertemuan Punguan Naposo Transiamos Tangerang Kota. Sadarion Minggu tanggal 24 Maret 2024 di Patupa Punguan Naposo Transiamos HKBP Tangerang Kota do pertemuan dung sipul permingguan pukul 10.00 dohot pukul 10.30 WIB maringanan di pintu gerbang gereja. Pertemuan di Patupa Punguan Naposo Transiamos laho memakulingi ruas terlumobi Naposo ni HKBP Tangerang Kota. Anggiat ma pertemuan ni gabe puji-pujian di Tuhatta. 5. Sermon Pangula Goktiki HKBP Distrik 20 Sarabanten. Di hari Senin tanggal 25 Maret 2024 pukul 10.00 WIB di Patupa do Sermon Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Sarabanten maringanan di kantor distrik. Onom, Pertangyangan Pasyon. Pertangyangan Pasyon Jumat Agung dohot Paskah. Di perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus dohot Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Di Patupa Huriat Tado Parmingguon Ima. A. Pertangyangan Pasyon. Pertangyangan Pasyon di Patupa di hari Selasa dohot Rabu tanggal 24 dohot 27 Maret 2024 masuk pukul 10.30 WIB maringanan di Ganup Wik Nabi. B. Perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 Ima perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus di Patupa do tuluhali permingguan ima pukul 07.00 WIB bahasa Indonesia pukul 10.00 WIB bahasa Batak dohot pukul 10.40 WIB manang ulaon nahohom marbahasa Batak di permingguan pukul 7 dohot pukul 10.00 WIB di Patupa do marulaon Nabadia dohot papungu pilihan khusus. Papungu pilihan khusus dohita memakai amplop tu haporluan ni diakoni sosial kuria. Tapasahat ma pilihan sada A sada B dohot pilihan 2 adorang sujamita jala pilihan tu haporluan diakoni marhite amplop di pasahat tujolo dong sipul jamita. C. Perningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024, ima perningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus di Patupa do 5 hari permingguan, songon permingguan nasomal. Permingguan pukul 6 manang buha-buha ijuk, permingguan pukul 8, permingguan pukul 10 sada, permingguan pukul 10 dohot permingguan pukul 10 30. Jala permingguan sekolah minggu dohot remaja di pasada tu permingguan umum. D. Perayaan Paskah sekolah minggu di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 di Patupa do sahali permingguan sekolah minggu masuk pukul 4.30 WIB jala diuduti perayaan Paskah sekolah minggu. E. Perningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus Paduahon di hari Senin tanggal 1 April 2024 di Patupa Huriat Tado permingguan perningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus na Paduahon masuk pukul 10.00 WIB bahasa Batak. F. Sermon Parhalado Pabohalion calon situa dohot parguru malua reguler. Hobar tu Jumat Agung dohot Paskah domutusi sermon Parhalado dohot Pabohalion calon situa di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 dohot parguru malua minggu tanggal 31 Maret 2024
Mas Sohot. Pitu, sakramen padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 di gereja tahun di Patupado padidion Nabadia tuaka anak ni Huriatta ima di permingguan pukul 10 sadawib. Pinangidoma tuaka natoras ni dagdanak nanaing terdidi asa madaptar honi anak konna uhut mabuan surat hatorangan sian situawik buku keterangan jemaat dohot fotokopi akta nikah tu anak buah baju manang anak pertama. Katehisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 pukul 15.00 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Walu pembubaran panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2020. Nah di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 nunga di Patupa permingguan pembubaran panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2020 jalan nunga di jalo pertanggungjawaban panitia hobartusi panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023 resmi dibubarkan. Sudi full timer parhalado dohot ruas pasahaton mauliate tu sudi panitia. Sia ruas nataba mamuka sadarion minggu tanggal 24 Maret 2024 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota Naparjolo amang Julfren Rinto Panjaitan inang Pancarido Hayati Simajunta narosian HKBP Muara Mulia Resort Muara Mulia Distrik 24 Tanah Jawa nasida maringanan di Kampung Poris RT Tolu RW Tolu Cipondo Makmur Wiksia Energi Sadapitu 2 Sia. B. Amang Johnny Erikson Pakpahan inang Melda Pohisi Hombing narosian HKBP Cilodong Resort Depok Timur Distrik 20 Walu Deboskap nasida maringanan di klaster Kaisar Mansion Blok A nomor 4 Jalan RHM Nuraji Grandeng Wik 27 Energi Sadapitu Tulubulu. C. Amang Chandra Hutagaol inang Teresia Hasibuan Rap Dohot 2 halak yanakonna narosian HKBP Paindohan Resort Paindohan Pohan Distrik 10 Sada Toba Hasudutan nasida maringanan di perumahan Simpruk di Poris F4 nomor 2 Kecamatan Batu Ceper Wik Walu Energi Sadapitu Tolusada. Ruas Perguru mamuka sadarion minggu tanggal 24 Maret 2024 nunga gabe ruas Perguru ima A. Amang Panorangan Fernanda Sitompul inang Grace Sescina Ariane nasida maringanan di Jalan Hidup Baru 4 nomor Blok A 40A nomor 2 Romawi RT Onom RW Sadawik 20. B. Inang Esterina Siregar nasida maringanan di Perum Keroncong Permai Blok EP 15 nomor 5 Wik Tulu. Ruas Napida mamuka minggu sadarion tanggal 24 Maret 2024 nunga pida huria keluarga A amang bonar P Lubatowing inang Linda N Sitompul Rapdohot Tolu halak yanakonna Wik Tulu nasida pida tu HKBP Kutajaya Resort Kutajaya Distrik 20 Sada Banten. B. Amang Bernardo Sianturi inang Dewi Silalahi Rabdohot Tolu halak yanakonna Wiksada nasida pida tu HKBP Rajak Asri Resort Kutabumi Distrik 20 Sada Banten. 12 ucapan selamat full timer parhalado dohot sudi ruas di Huria Pasahaton A. Selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun Parbogason tu sude ruas ni Huria namar ulang tahun di Bagasan Minggon
Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala tugu haporseaon di bagasan Tuhani. B. Tusude akka ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma di lehot tuhatta hahipason. Songoni matikting di minggutta saderion dia katikting naso di cahahon hami boy mata jaha di buku acara digital. Molo adong akka nahurang takas di panurat tonon dohot di pajahon boy do di patakas tu parhalado di wiktabi manang tu sekretariat ni garejatta di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriatta jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas laho patupahon akka ulaun ni huria bain sangap goar ni tu hatta horas. Diuruti ma ede pujian tutu hatta siankur ina Kamis.
Purian itu hatta mari demahita siap bukit di nomor 540 los sepasahat mapilian sada A sada B dohot 2.
di batana sumurung siang salut naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas meta saluhna. Horas meta saluhna. Horas madita saluhna. Rikut do gugu suara sipata mengurangi darah tinggi. Iya, nggak percaya? Kalau jujur gugu suara niwe, orang yang tensinya tinggi biasanya turun 10-20. Kalau di 160-180 itu kurun. Meledak ya gugu suarana, dan bergerak tuh ngaka hancur surat salamnya kan. Makanya gugu sali-sali penting. Barita nauli di minggu tasadarion imana tersurat di Matius pangelim Matius bindu 20 sada mamuka siana sada rodia 10 sada tajahama berikat sorin adung do dibayan di acari fotokopi masa udang marisuangi ya tajahama tadi sonom ma didok disi dungi laho mendapatkan huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betfage mardonok kondolo jetun sianima disuruh Yesus sisian na duhala. Jadi molo tungadong namandok hatana tu hamu alusi hamu mah narikot doi di Tuhani dungi pitor luason nama pabua hamu ma tu borusion idama naroma rajami manopoto na lambok dorohana halode do huduladna don anak ni haludi buban diwan nasida ma haladui don anakna dia pehon ma ulos nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atasna. Alai sude na toropi akan dijolo na nang na mangihut siat pudipe mangolupolopon hosian na di anak ni Raja Daud pinasupasu mana romar hite-hite goar ni Tuhani hosian nama diginjang sudah hitaman jaha jadi padok na toropi ma Yesus Najan Putra Nazaret Galilea idosana jadi mulut tapayut ihut nakiningan nata jahai luar biasa do pangaradion panomonomon yak kejol manatorop narung duta Jerusalem laho monobot Yesus Kristus naro tuhutai na parjolo ala diraju minasida do naroon raja aledak di patorang dope naroon raja manang raja si palua jolma sen gom-goman sibolis do manang raja naro memben kesejahteraan naro raja memben keadilan kemakmuran manang raja nabuadon ada ngata tusia ti angor raja parholong rohadon raja di partodion don raja nabui mengubah pikiran ni jolma rohani jolma gabi burju gabi diingot maka pasu-pasu ni jalur siat Tuhani luar biasa do panu-panu nasida alai berek kamu mana kilingan sudah natoropi ado mangalian jadi manomu-nomu pe dakolan hata ji orang halak batak mon-monmu aruma
Perhatana, persinabulna adung do juru bicara nasionalan marumnomo. Aun dak perlu. Si patu pau do riko dison. Si bahenon. Adung namangelen ulosna membuat sien kobunna ani haram biri mare-mare. Adung mangalian nak keparedon si panganon catering. Bahkan natorobi adung membayar nak musik. Aka dia sude gondang. Horap madomu haroroni Yesus Kristus si paloi. HP neng saat mana sida tu Jerusalem di hutan ki Betfage mandonok kondol jetun. Ai wadu itaon. Sona sosuman do itaro tu hutan abal gaon madala pak sudah hita. Patandu hita. Nagawat napogos do dia sudi. Di wanda tergora rohani Yesus. Itu teh. Tong buamai na ada tadang adong. Jadi bereng Yesus medisi adong haludi dua ina dot nomor baju. Lau hamu buat tamu mahaludi zon atarong dalata. Ya sorong teki mobil dia kan. Waro Raja nami moloro na punasanon habis nama ditudok panako kami maling diteriak maling nakat botamu tenang mamu molaro lamandok tuise marhuai botamu na lau marhua tuise dokok kamu mah nariko di Tuhan ini ondo senjata paling ampuh hataon ayat 3:4 5 senjata ampuh mau dia kajolma sonari lau mangalului akan narikot di nguluna. Ngata bereng pembangunan gereja di mana-mana. Jalan Murado membuat dana, membuat tebeng melalui jalur sumbangan. Untuk siapa itu semua? Pembangunan gereja narikot di Tuhan ini. Jalan senjata macam ampuh don gereja karismatik. Buktinya boy do pacong-cong gereja halak bisa balga-balga na siat 3.000 halak. 30.000 halak di gereja esok di Medan ya. Di Medan. HP mau tardo gereja dong balga di Indonesia jalan godang ruasna ya KBP. KBP dang lagi. Ale paling murah paling gampang do halaki memberi fasilitas membangun dak dia gedung ada paling berhebat dunia. Halal mau disyukur wasi marhuaita pajong-jong balga gereja lokasi on pajong-jong persekolahan pajong-jong narikot di Tuhan itu. Parbinotono pendidikan narikot do di Tuhan itu. Disuruh do hita kan. Tuori hamu nama rae nama hiang di garis asarikot di pendidikan. Dang lomoroni Tuhani memereng jol maon gabi mauto. Itu pergadisan. Alana hararoi marep itu Jerusalem. Lau mandok do asa tuwaka nadinggan nauli dingolunya kejol ma disidak kolan ngolu partodion do ngolu perdagingon. Baik kok kamu mah aka huaso hari tihyai di kerajaan Rom marhuaso sampai tu Jerusalem. Kan itu hukum bang tegak adil. Haru di Indonesia nak pengen tegak hukum supremasi hukum di Indonesia ini sudah bagus, Mahkamah Konstitusi sudah bagus, ale dangarong nupe kasih di jolme dang diakui dope kan itu bahkan KPU nah di pajong-jong negara ta tong dong ternyata terbukti malota bereng hasil suara yang sudah final ditetapkan KPU isi pemenang na suara terbanyak tu isi presentasi na menggodang sudah tong dan diakui pihak-pihak tertentu kan itu ala dianggap do raja dan yang roon na mangulun Indonesia on belum pas di rohana sida. Kristus beda jolo roro mana sungguh raja ala dak sudah dia mengakui mana sungguh raja ala naha ala godang do pehita menganggap dirita
seorang raja pinomat raja di tengah-tengah ni punguan marga, manang raja di tengah-tengah ni huta, raja huta, sudi raja-raja. Makanya bata ini pajok-jokon perhutan ni dengan menempelkan gelar raja. Mentara raja apapun terserah, raja ni hula-hula, raja ni boru, raja ni sudime. Imana perjolo. Porsia do hita dope di Yesus Kristus nanidok nadison raja napida bakit ni bata kanido go guar di mana kapanuri rang maridokon ke guru imam do akal nasi sudi ngalohor sudi gelar-gelar niaka naposori di bata nadong di pada narobi rodi pada nembaru satu tikion gelari alai mau dope terjaloni jolma prinsip-prinsip nama ragamaon di berbagai belahan pihak. Dakko to ini masalah persoalan nama. Anggon dia agama ni halakan diakui do. Si Maria pe ina Yesus diakui do Siti Maryam minna. Kan ini Nabi Isa atau diakui sudah Nabi. Alai bahasa ada perbedaan-perbedaan dan ketidakmengakuan otoritas manang potensi ini Yesus Kristus nakea mangule tong-tong pertibion songon sada jol maibana di tong-tong pertibion bahasa dape maul hitam manjakon haroro ni bata marite Yesus Kristus nak songoni marite hita kepanirang na nuaeng marite hita kepandita na kesituana tu tong-tong ni bagasta tungata bahasa maul dope hita mamereng do Pak Jolo isi do sasitong na si pujion si pasangapon si sombaon tujulan nyarion marhiti haporsia taganuk olan Tuhan do tarida do Tuhan ini di bakasan ngulutas ganupari tarida di mana melalui akan media-media na pinatomo-tomo ni teknologi nuaeng di tengah-tengah ni nguluta tarida bagaimana tarida lamdau alana puasa udah lamdau parsauranido membenjol mak lamjonok sarupa hita anggo sorodo hita tu gerejaon parsaurani lamdau anggo soheado hita martanga mangido asiniron di bata manang pasesahon dosata melalui aka ibadah-ibadah tertentu somarul rabadia do pertanyaan-pertanyaan khusus maul makan hidup jonok dari bata tuakan naman jogwarna daku boto harun Yesus naro tu Yerusalem na diundang do diundang masyarakat di si toko-toko ma di si alai dangarong di sokon na digokon narodo ibana dak boto aha mangun carwani ban naroi mana tu tai Jerusalemi ai dina jolma dangaro kasihan na panurirang dutana sadiri buktina hasia do ibana alania ai mana gabi hasia di siala di bawah tung barita naul na sendi bata ima barita haluaon secara universal dak kolam barita haluaon siam gom-goman nakka harajaon na nasin gemar fokus manan kesulitan manusia aka keadilan swadao ali patadao di dina seorang raja nasere maroha parholong ni roha bakenasing urasa salah satu membain bahasa kebimonang Prabowo gar presiden menguntungkan doh ahan debat-debati diise menguntungkan di Prabowo dakke di parwarwai mana doanna dakke lias rohana mamereng alonana duwe nomor 1 2 tudu tetap di maserem jadi jorma bereng sombong mah bereng onon ngama tuan lomo-lomo na mandok nilai 10 nilai 11 nilai coba bah kete mari bakalakon si Prabowo ido pikiran ni jolma aturan dong rohana tu siga bida kadong dang ala di partai anggo partai juara 1 do PDIP tong do gudang dang mau kan itu cuma dibereng do profil nih
Kan itu. Ayo na dibiarang jol mana tora do hati Yesus Kristus seret. Jangan nanggo dia hata naman doa hajat ni jol mai sudi. Pokokna isi naro di mana. Naro mau di mana. Berarti radiri mana. Dipadingkan. Rohana pikiran turun mobi akahadusauna. Jadi dang selalu menyalahkan orang lain. Ala di batado mameren sudi nadingkan dauli na taulai. Arung masa ada cerita. Bapak dor anak. Napogus dauh hutana. Siap kota tu hutana dauhian. Ditura sarung dalan-dalan nasir dituhor mahaludi. Haludi. Haludi na songon dihukum Yesus Kristus. Roma bapak na anaha ho mahudul di haludi asau menarik anine. Hudul anak nih. Roma sampai tongani huta. Ngiri maon. Dangan hormat tuna turas nah, dah kasih ada dahon. Dangan pasangan turas mah gabi mateng tena hudu dalu di naturas na setengah narik hela. Turu mana non. Naik ma bapak, ho ma bapak naik. Masa biarang col mai dinggan. Naik nah, bapak non. Leo mandi huta, Roma paru teh mondo. Memang naturas na sawase don terus non. Dangan koloni rohana. Tiga nai mana dulia anak menarik nari sok anak mah memang naturas naswasi arun bapak naswasi turu mah bapak non bawa dua anak bawa dua bapak hope hudul di haluri tong do sara di jolmon hope hudul tong do kasihan ini jolmon jadi bawa nama kita atau sono bawa bapak rap mahita bapak kan itu mak unduli haludi soalnya 2 meter naik nah lewat mahal lagi duta. Bapak nado anak nasaru barak kasihan na dengar koloni rohana ngahalu deh nagela diguduli bisa duhala memang dengar kasihan turun mau sih lagi bapak kau beda nano 2 tapi tidak kasihan kau tuh biar masuk di jalan masuk di nano nading nggak ulat tahun soalnya mau bapak sepala bulus rak mau bapak tahuti mahalu deh bapak asal lasor jolma tahuti dihuti ala kena 2 ngalas rohana pujun ke jolman sa dihuta Roma jolma bapak nadu anak na sarupa nariti 2 lakon halo de dak si hution sang kato si hudulan do nariti 2 lakon turu marga esona bapak narong natikos udah HP ala ni holong ni rohani bapak nadu tu anak na holong rohana tu bapak na kan itu butuh tasian saritawan apapun yang kita lakukan di dunia ini kalau kita mengharap pujian dari orang mengharap penilaian dade itu dangarung nasia nading gepena taula belum tentu hasil dia kajolman belum ngata bereng demokratisasi tahun kan segudang caleg anggo caleg beres mamung baru beres tulang terang mau tulang son 30.000 40.000 beres Roma di son ke kiai pesantren ini wah sini kita ini ada pak 20.000 orang pak begini lean jadi lean anggo hatai dengan ale kenyataan na daun lapatan na molo hita mengharap penilaian jol molo hita mengharap bantuan jol mana pemikiran jol marsanda tu jol do hepek ta do agul ta dangboy gagal do hita sudi naso tapasado tutu hatta sudah kenadong ningolutan semuanya itu sia-sia molo tanggap do hartai milita sudi mau dianggap do kekuasaan ini jabatan ini milikna dan milik di bata narikot di Tuhan ini kamu majo sukun on mar minggu kamu sudah sorot tu garejo narikot di sini rekod di Tuhan rohamu tu gereja sonari marende martangi mau bikin narikot di sini record kami kamu kok
Jawabnya aja takut-takut, ragu-ragu. Gimana kita nih? Ya kan? Bilang aja, nah kok diauri? Apa persoalanmu di sini? Nari kok di Tuhan lu, apa persoalanmu? Nari kok di hitaon, ini nari kok di Tuhan nih. Kita kan mau berubah. Rikot di Tuhan nih perubah harta, rikot di Tuhan nih kita bertobat. Rikot di Tuhan nih manjakon berita nauli. Las mangolu kita di bagasa berita nauli. Tahanguluhon. Udah ngasal roh Yesus raja manopot kita. Napa dua di korel do haradio di rata. Kan nggak mau sonari. Ya, keikhlasan. Nggak mau taluli jol mana betul-betul ikhlas. Haradio ni rohata. Nanti datanglah nanti panitia pembangunan. Terus mau terus tolong mamang buru narik kok di Tuhan ini. Kan itu. Percaya nggak dia? Porseado hita gereja narik kok di Tuhan ini. Enggak, gereja ini untuk keperluan siapa gereja ini? Sudah dong record. Kalau saya tanya, record dos suami diamu, ikut ya. Oh, tapi berantem terus dia. Iya, bersoal terus. Record ala dia asal jumpa hadam yang ditotong rumah tanggai. Kalau dia sendiri nggak ada damainya. Mau hadamai ini jumpa tuh akar pasaur datang. Ya, komunikasi yang baik antar kita sesama. Karena harta ini kan tinggalnya nih di dunia ini, nggak mungkin kita bawa-bawa. Kan itu. Harulau pe hita tu medan dak tabuan hartai. Tinggal semua itu. Padahal bisa dibawa dekat di Medan kan. Lau hita tu Bekasi, tinggal di Sudiartata. Apalagi ke surga kan. Nggak tahulah kalau ke neraka besok bisa ikut harta kita bawa. Karena polisi rekod di harta di sana. Mungkin dia bisa beli kenyamanan di sana. Kita tidak. Hola marsahid pe kita. Ini ada nggak berpenyakit riwayat bawaan? Contoh penyakit gula, penyakit darah tinggi, atau penyakit asam urat, jantung. Nggak ada ya, sehat semua ya? Nggak ada. Ya. Sahitido mangonjar rohata. Mungkin agak lebih dekat kepada Tuhan. Kalau dia sadar. Alai sahiti daksia Tuhan ini orang silap kita. Alai kalau dianggap pabudo sahiti pasu-pasu do sahito dia Tuhan itu dari Tuhan. Karena Tuhan yang memberi berkat pasu-pasu, bukan dokter. Dokter itu berusaha berjuang karena dia juga belajar dari buku-buku dari dosen kuliah cara memotong perut orang, cara membuka otak orang juga semuanya. Dia kan? Itu. Ale sudah ke pasu-pasu berkat, jarang orang mengakui berkat dari iblis. Pasu-pasu saya Tuhan jalo kami, atau saya simbol jalo kami. Kalau itu memang betul-betul berkat dari Tuhan, apapun yang ada pada bapak ibu saudara-saudari harus disyukuri. Nah so ikhlas dia tong pasahaton. Berek kamu haluri nak kini kan? Apa hola dua haluri amat tasitui. Dua induk na do anak-anak ipe nang gadis onna sebetulnya. HP Roma sisia ni dibuat to di hari talina tanpa permisi orang tuana. Kan itu. Molo ado mando soro ko tuana dokon naliko di tuan indo. Tiburo pasua ngokuan non sudi. Berarti kalau kita memberi kepada Tuhan melalui gerejanya, melalui hambanya, soal nama terbutar kan hamba don, hamba di Tuhan don. Awasan dibatu neng borhat mana sida. Dang nata tomo-tomo bena sida dengan keramaian nakinya ini. Adung malen ulosna, adung malen haludina, adung malen amplop dari Sudawang. Neng berangkat. Bola pabor hatot tadi sida ikut dari bagasan lasni roha.
Jangan dibahas persoalan lagi kan. Nggak apa-apa, nanti dikasih aja semua. Ikat itu. Ya kena radi hita, bah di babal gaman non amplop nah, ada nanti amplop nanti. Dari bagi tadi kan amplopnya. Nah itu belum diisi lagi. Dirubah semua. Di bakasan las di rohado pabor hatota naposen di bata. Alala di bakasan las di rohado di jakon nak ke bangsa di Israel jolo naposen di bata. Soni nang si Paulus hatihai pabor hatu sini tu dia sudah sedih. Pasuangan di bata ado saluhut na nabi namunai. Yakinlah. Tuhan akan membayar 3 kali 5 kali lipat dari yang Bapak Ibu berikan kepada gereja. Ini rekod di Tuhan itu. Idang nari rekod dia kah? Naso rekod. Pasti balas. Ini pesan. Dangau mandokon. Sematius do. Sampai so dibata do mandok Yesus Kristus do. Molo di hari ho sono arang mandok sono. Nang rekod pakai Tuhan ini. Tiburu pasuangon na luwi sen na hirim roham paparabmo buidu so gabi presiden. Itu Jokowi. Kan itu orang susah jadi presiden. Isi menyangka anak-anak gabi wakil presiden muse. Akan ada ingganingan dulu mana, sosialnya tinggi. Gitu. Jadi mau dengan ulita bahan tuhuriai nang tuaka program kerja ni hurai. So ini nak kegiatan-kegiatan na di distrik P contohnya lu bisa ni leon ni bata dang di leon tuho pepeng na gurang alai hai pason malupu selesai perlu jawab terus mangalang ubet tiap hari cukup mangalang sayur tiap hari malum doho ayo persoriat tenuang di bado kasan nonon teknologi makin canggih tapi manusianya makin pusing makin bingung. Kita mau cepat, tapi ternyata makin lambat. Alania keragu-raguat tadotong, mangalugahon ngoluta, marhite-hite, hatani bata do Tuhan ni. Jadi kita bekerja sendiri. Sonari pangidu matu Tuhan para si rohai, para holong rohai. Asa diliot Tuhan nadingan nauli. Jangan pelit, jangan takut. Aka dia mana hombar turo di huria narikot di huriai. Narikot dia kapan ditaipe, lihat kamu tiburu pasuangon nasugut lebih daripada yang kita pikirkan. Ini kita coba aja. Yang belum mencoba, coba aja. Mungkin kurang bisa kita sedang mencoba, jadi kita nggak tahu hasilnya. Coba aja kasih banyak-banyak, nanti hasilnya makin bagus. Gitu. Jadi pasu-pasu Tuhan mahita, mandalin nguluta, serupari narikot dihita. Haradio ni rohat taido manu pasaton udah kamu rotu garijon ala na kebiasaan ala pas kamu markur hamu sonarion saya harus datang meludang markur mungkin saya belum lagi datang jadi kan ikut narikot di hital menorikot do sudah ulah di huriat di hita to turodo kita marsiadu narikot do hita gaji mana pensiun bulanan rikot dia lau tu bang lau tu son aran rikot ale mau rikot kita pasti ada. Mau rikot dope inat tadi kita amat tadi kita togi umar minggu te minggu. Mau rikot dope ho diho amat ta. Opung disadu bapak disadu dijagu dang mar minggu mana togi kon. Berarti rikot dope mana diho. Anggo so rikot dope amat tai diho. Aja ido. Mau rikot dope yana kotai mangol di bahasa Jawa togi kon di mana rotu gereja. Aja ma tokolan dengar ajari. Patongan patin di bata. Asas yani lehonon nama daun Bartolomon ribata natarik kote pertibion itu amang butar-butar jadi borat mau amang napola lungun roham beres nih uja bitau nak kita tu solenon nagudangan non dah oh lo mau jongjok pete di jurun na pasti di kurang manjalangan non nakpe sopak amplop hati amang deh ya cukup behu gugah kan mau tahu dorang aro mai narikot di tai martang yang maita mau lihat Tuhan asi marham pasu-pasu mahatam pasu-pasu ma ruas ni huriam nama begisa uhud nama ngulahoni di bagas ngolu nasi kanupari asi marham Tuhan di sude ruas ni huriam do parhalado na tongon mar minggir bahasa tikyon pasu-pasu masa luhudna na pinikiran na sinakaban
soni haradion rohana lau patu pao nak kena dingkan dauli tu huriam lumobi ma nang Tuhan misalu na sesama kami asi roham Tuhan kudang do parkilan persahiton suak soni persoalan na tu tong rumah tangga nami ganu ola kodo na boy pasidukon itu manelese hor salut na akka dia manarikot lao padingkat toni atong tondim na badi malituan suru marhite holoni roham asa tu dihami masih haolo masih atusan marsuru pan masih padingkanan asa dinggam berdalan huriam HKBP tarang kotaun asiruam dia kesudi pangulan agu di huriam nang soni parhaladu baik nasi dah hasadaun asa sudah lagi sahata sauluan mengunduk kona kana dinggani naung ditangyak kon ditongo-tongani huriam atong malituan dungan nami sadarion rodia ka ari namangigun jalo tanging nami Tuhan mariti gorna nami Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hurian itu hatta mari di mahitasian nomor 300 ono puluh tolu laos tapasah ma pelian tadda holong ni rohata tu keluarga ni naposon itu hatta penetahot mapi butar-butar sarjana teologi tapasahat ma tujulu.
Uriani tu hatta nueng masuk mahita tu acara pabor haton. Pendeta Hotma Parsoran butar-butar sarjana teologia. Lani marede mahita sabuke de nomor 650 sada ayat sada. Laus Roma tujolo ang pendeta Hotma Parsoran butar-butar dohot keluarga mangadop pamang pareses. Marede hita. Amu ruas do parhaladuni AKBP resort Tangerang Kotaun. Sadarion pabor hatot tama amata pandita Hotma Parsauran butar-butar sarjana teologi do keluarga laho makobasi tu inganan pakabasion naim baru. Gabi pandita AKBP resort Marsada Cibitung distrik Sapulusia Bekasi mangihuton surat keputusan Nipur AKBP atong tabigema di Jahahon surat keputusan Taringotu Nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 665 garing PDT garing SK garing 11 garing 2023. Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Hotma Parsauran butar-butar sarjana teologia tanggal lahir 21 Juni 1965,
jabatan dahulu pendeta fungsional HKBP Resort Tangerang Kota terhitung mulai 15 November 2023 menjadi pendeta HKBP Resort Marsada Cibitung Distrik 19 Bekasi dengan ketentuan sebagaimana yang sudah ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 3 November 2023. Uria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani, distempel. Hamu amanami Pandita Hotma Perseorangan Butar-Butar Sarjana Teologi. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni Eporus HKBP. Nuaing hupa borkat mahamu lamak kubasi gawi Pandita KBP Resort Marsada Cibitung Distrik 10 Bekasi di bagasan goarni di Bata Ama anak natun Yesus Kristus doto di Purbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batama sudi ulan munar selaun dia KBP Resort Tangerang Kotaon bain sangap di Guarna Los Mariteon pinasahat mahata mauliate tuhamu di siara pakobasion muna na salilingon martangyang mahita ali tuan di Batama mauliate di pasar wanami tuho ala naung didungani ho na selaun amanamion Pandita Hotma Perseorangan Butar-Butar STH do keluarga Makubasi di Huriam HKBP Resort Tangerang Kotaon. Saya pasu-pasu ma nasa pakubasion nasida nasa laun nai. Dongani jala pargogoi manasida marhobas di HKBP Resort Marsada Cibitung Distrik 10 Bekasi. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasat kami tangyang nami otuho. Amin. Jituhata mare de mahita. Nuaing sahat mangita tunaman dokata parjolo tapasahat mapartikiat pasahat tonhata pertandingan tuamang pendeta Hotma Perseorangan Butar-Butar Sarjana Teologia dohot keluarga dohot hormat tu pasahat kami partikian Tuhan. Horas madihita saluhut na ngadian caminataw na kining so tungido koko man dokata dah. Olo niko kan. Muliati madimak preses. Uboto kami do sopi na katiki tertunda-tunda orato kami. Ada memang wilala kami lam liling ison lap tabudo. Gawe mol tate do jajaranna mang kabit. Ko inonia mang adinda Pandita Stopul. Muliate ma dia mak Pandita Resort. Do sudah dengan full timer ya KBP Tangerang Kotaon amang do na perjulu makatahot tu Eporus asa pindaw tu Bekasi asa mani oreso tao mulati mamang adong dosa ada si tiru aku siya namak Pandita Resoton songong warnai do kisabaran na nakpemuruk dakya gugu suarana muliati madi panugun-nugun nyamang tuami sudah kapul timer dikerja sama ta dangarong nahurang alani ke kompakata diuluh kamu di HKBP Tangerang Kotaon muliati mah nang dohonon nami tu sudah perhalado nak pinian nek pajojorok kudo ruk piga-piga parhalado na terlubi
holong ni rohana tu kami biasa mak na jok menjalang ati leba mulu pajojoran no cemburu nasing ati mulai ati mah dikerja sama ta di dukungan muna di pelayanan nami di tonga-tonga ni huriata naulion mulai ati mah nang di sude kategorial atas kerjasama terlunggubi di punguan ama kantata rong do piga-piga yang neng dohonok kukuar na pala jonok tuau na juk menjalangau leba tongan non masih cemburuan kan nauli masudinai doho di punguan ina Kamis dengan lagu kasihnya yang lemah lembut amin. Iya, mulai ati makenang sa mata binami tu nak tua ka ina apa namanya kategorial na asing ina Maria ina Hana terlumubi madiakan tua-tuaku lansia doho tu sudi ruas na mendukung kami dia ka pelayanan nami di tonga-tonga ni huriaon wida do semangat muna nakin nomor pilihan tu joloi anggo makalung monan nona te tu Bekasi mulai te ma radi do piham yan nom muse ate mololong dupe ba buha mulai te kami masude kerja sama ta di pelayanan nami di HKBP Tangerang Kotaon borhak mahami makawasi sadauria nama Mehmet hanya 155 kakak aletong do pandita reso tau lupa cuman 6 week nakpe 6 week ba pandita reso daw tong ala memang sengaja do upangi do huriaon asa ulu nokku ala hiadu audison PLT pe di daw salilingo spesialis PLT do ngunuay ngato hobi panditar sota te jadi ala hiadu audison 10 bulan tanpa jabatan ala sorok panditana bahasa upangi do tuo pui huriaon ala memang hupai uti do huriaon mulai sianna diburbari parmingguan na marminggu sian jabu tu jabu tulu hali au sipata hudukan marjamita manggatung nama ruasi dihai alani memek ni jabu parmingguan dituhor maruko jalan unga gabe 2 ruko noaing pagaran ni du resawitian don alai dung restrukturisasi dang bui betong Bekasi tu Jakarta gabe Bekasi ba gabe resok mon huria na uuluonon jadi mulai ate makamang do tamuinang disude kerjasama nak peso makatai na atas ada du sido honokku mangilum apa mi urasyamu masyam bagasar ruamu nakamang do tamuinang talumuwi paralado molo tu ngadong hahurangan nami borhak mahami unak pula tari duidu hamu ya paborhat tok kami ba tulus masude di bagasatang yang muna ulon nami manguluhon HKBP Resort Marsada Cibitung martoba maita napurat tano-tano mate saya rangging marsiranggongan badat pada udao ton ditaima marsigonggoman upasa pe nomor rekenikku Allah horas madita salutna Mulia tema di amang pendeta khotma persauran butar-butar dohot keluarga amanginang ala di bagasa permingguan do pehita sahalak ma mewakili sude ruas ni huria do parhelado pasahaton hata pabor haton tu amang paditata dohot keluarga tapagajak pendo dia cara ramah tamah ay digado di parari nasida di ulona cara ramah tamah sude mahita ruan non disi sonari upasat tami ma partikian mewakili ruas ni huria do parhelado
Huhut pasahat tu cindramata rak jongjong mahamu partikian aku pasat tami tuamang selamat simangucong situa selamat simangucong. Tu somma amang sekuri amang komisar do tamang bendahara somma ita. Jadi boleh tunggu pe maka tahun sisa dah hata mai tamang ate dia kados ni rohatta tu son amang jonggi dua kadongan sasona rapak kita asa sona percaya diri kita pabor haton padita tahun ate bulu gudak kita pabor hato berarti tadi las ni rohatta mau lihat ma di Tuhan tarlubumi ma di partikian na di leon na di hita sadarion lau pabor haton amang paditana paditata HP putar-putar ima na ditugason ni uluan ni huriata marhite-hite porusta tu HKBP Marsada Cibitung amang paditanami mulutung hami pejongjong dison mewakili saluhut ruas ni huriata duhut Poltemer Tamang anon di acara las ni rohata di Seposarowata pagai cepe muse unang makurangi di las ni rohamuna bulutuk kami pejongjong mewakili di son amang padita nami tutu ngepige-pige tau kita rap melayani di tonga-tonga ni huriat dari son gudang dua katantangan ni amang alai tabulus tuido denggan jalalosido sitangyak kono nami marhite-hite narta paborhat sonari amang sian tonga-tonga ni huriat HKBP Tangerang Kota di uli ni pelayanan ni amang di tonga-tonga ni huriata di HKBP Tangerang Kota lam uli manian pelayanan ni amang di HKBP Cibitung nong ni tugason ni uluata tu amang pos dorohana mi amang parguguan di Tuhani do amang mangulahoni saluhuna mulut gudak pe katantangan memang ngai na ikon si ulota dia kaparsauran ni bangsota di Indonesia ate amang ate gudang nak sekat cerita nak kini ba anamang buah perjongjong dihuruyai saya mudah-mudahan ma semakin baik pelayanan ni amang di sana amang padita nami dot tinang molotung adong pe otik sosedia songon kenang-kenangan tada las ni rohanami di pelayanan ni amang di tonga-tonga ni huriat HKBP Tangerang Kota las marohan ni amang macak konon jala say margugo ma amang jala lam tabba ma pos di rohanami marhuria tong di HKBP Tangerang Kota na ditadikon nyamang di ingananon upasahat tami mo namang marhite las ni roha tuamang butima jadi imamang nabuhu pasahat tami maulati ma di Tuhan anggo macalang ra anom mate kolak kami na sonom ma mewakili kita salu na perjulu ate ujalak kami mamang Mulate madita saluhutna tatorusum macarata marede mahita laus jongjong mahita sabuku de 120 sadaya sada
Tatangyak kun ma piliata martangyang mahita. Ali di batama nami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhur silan lehon na ringgando na solibasa na malutus. Upasatami masya na lehon me tuhami pilian nami tuho. Saya jalur magabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu me jalara moti. Asaho parasya kami pilianon. Pati bulu narajamu di tengah-tengah ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam hutan dahami godang ni silan lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sarodku Ore salu Takku Upasaha Aliama nami nari banua ginjang saya pinorbadia magwarmu saya Roma harajamu saya saut ma lomo ni roham di banua tongon song nari banua ginjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami togi untuk pangujunan palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana midao. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasahorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita taruhna. Ya. Jadi ya di somma hita manjalang jolon. Roma tu jolon pandita butar-butar do keluarga. Sianu mata jalang las keluar mahita sini. Ya, buka piti. Ya. Tu sudah keluarga akabere nami dohot keluarga besar butar-butar